יעצט האלט מען דף ח' עמוד א', אינגאנצן אויבן ושבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor רבי עקיבא קעזעלניק לעילוי נשמת זיין באבע מרת פייגא בת רבי ישראל חיים עליה השלום. געשטאנען אין די ברייתא, ושבן, דער רבי און די חכמים זענען ביידע מודה שאין מביא אשם תלוי, דער כהן המשיח דאס הייסט דער כהן גדול ברענגט נישט קיין אשם תלוי ביי קיין שום מצוה, ברענגט נישט א קרבן אשם אויף א ספק. פרעגט די גמרא מנלן, וויאזוי ווייסט מען די הלכה? דכתיב, ווייל ס'שטייט אין פסוק ביי די אשם תלוי, וכיפר עליו הכהן על שגגתו אשר שגג והוא לא ידע, ס'זאל פארגעבן פאר אים אויף די שוגג וואס ער האט געטון און ער האט נישט געוואוסט דערוועגן. so רבי האלט א כהן משיח ברענגט נישט קיין קרבן ביי אנדערע עבירות, נאר טאמער ס'איז קודם געווען א העלם דבר, ס'הייסט ס'איז געווען א הוראה, ס'איז געווען א פסק, און נאכדעם איז געווען א שוגג במעשה. ביי עבודה זרה האלט רבי אז ער ברענגט אויף די שוגג אליינס אפילו אויב ס'איז נישט געווען קיין הוראה. נאר ביי אשם תלוי שטייט על שגגתו אשר שגג. ווער איז חייב אשם תלוי? דווקא דער מענטש וואס ביי אלע עבירות across the board ברענגט ער נאר א קרבן אויף א שגגת מעשה אליינס אן קיין הוראה. so רבי סבר רבי האלט מי שכל חטאו אלע עבירות everything בשגגה מיט א שוגג אליינס ברענגט ער שוין די קרבן נישט נאר טאמער ס'איז געווען א פסק יצא זה דער כהן משיח שאין כל חטאו בשגגה נישט אלע זיינע עבירות זענען okay מיט א שוגג אליינס ער זאל דארפן ברענגען א קרבן אלא נאר וואס דען ס'דא וואס דארפן זיין בהעלם דבר ס'זאל קודם זיין א הוראה ס'הייסט אלע מצוות חוץ פון עבודת כוכבים דארף קודם זיין א פסק און ערשט נאכדעם די שוגג מעשה ממילא even though even though ביי עבודת כוכבים איז יא חייב אויף א שוגג אליינס אבער אויף דעם גייט ער נישט ברענגן קיין אשם תלוי אויף א ספק. פרעגט די גמרא מדכל כתיב, אין פסוק שטייט עפעס די ווארט כל חטאו, ס'איז משמע ס'דארף זיין ביי אלע עבירות למעשה it's applicable ביי אים וועגן כאטשיג ביי עבודה זרה איז דא די פאקט אז זאל זיין חייב א קרבן נאר אויף א שוגג. זאגט די גמרא אין יא, פארוואס אם כן אויב די פסוק דארף נישט אז ביי אלע עבירות זאל עס ביי די יחיד זאל עס זיין זאל דארפן זיין שגגת מעשה אליינס, נכתוב וואלט געקענט שטיין נאר על שגגתו, למה לי אשר שגג? וואס פעלט אויס די צוגעלייגטע ווערטער אשר שגג? נאר וואס דען הא קא משמע לן, דער פסוק לאזט אונז הערן, דעד דאיכא כל חטאו בשגגה, ביז אלע זיינע עבירות זאל ער זיין חייב א קרבן אויף א מעשה אליינס, און טאמער נישט איז ער נישט חייב קיין אשם תלוי. נאר דער כהן משיח האט נאר ביי עבודת כוכבים די מעלה אז ער זאל זיין חייב אויף א שוגג אליינס, נישט ביי אנדערע מצוות, אויב אזוי he doesn't qualify פאר די אשם תלוי, פארוואס? ווייל נישט אלע זיינע עבירות זענען חייב אויף א שוגג אליינס. יצא משיח שאין כל חטאו בשגגה, אלא בעבודת כוכבים ולא בשאר מצוות, אלא בהעלם דבר עם שגגת מעשה, בדרך כלל דארף דער כהן גדול סיי האבן די הוראה נאך דעם ערשטע שוגג. ווייל די רבנן, די רבנן האלטן טאקע אז ער דארף נישט מער קיין אשם תלוי מי שחטאו בשגגה, דער וואס האט, נאר דער וואס האט א שוגג אליינס אן קיין הוראה. יצא משיח גיי איך ממעט זיין משיח שאין חטאו בשגגה, זיין עבירה איז נישט אלעמאל בשוגג אליינס, לא בעבודת כוכבים ולא בשאר מצוות ביי אלע זענען נאר חייב אלא בהעלם דבר און שגגת מעשה, ממילא לויט די חכמים גייט ער נישט זיין קיין אשם תלוי אויף א ספק שוגג ביי קיין שום מצוה. קומט אויס סיי לויט רבי סיי לויט די רבנן אז א כהן משיח ברענגט נישט קיין אשם תלוי נישט ביי אלע אנדערע עבירות נישט ביי עבודה זרה, יעדע ספק עבירה ברענגט ער נישט קיין אשם תלוי. זאגט די הייליגע משנה, אין בית דין חייבין, we're back to בית דין, בית דין גייט נישט זיין חייב א קרבן עד שיורו בדבר שזדונו כרת, ביז א זאך, דווקא ביי א זאך וואס ער איז במזיד חייב כרת, ושגגתו חטאת אויף א שוגג גייט ער זיין חייב א חטאת. דאס איז בית דין. אונז האלט מיר ח' עמוד א' די משנה. וכן המשיח דער כהן גדול גייט אויך נאר ברענגען א קרבן דווקא אויף א זאך וואס במזיד איז ער חייב א כרת, און אויף א יחיד גייט ער גייט וואלט ער וואלט ער געברענגט א קרבן שוגג, א קרבן חטאת. ולא בעבודת כוכבים בית דין גייט אויך נישט ברענגען קיין קרבן בעבודה זרה עד שיורו ביז זיי גייען פסק'נען על דבר שזדונו כרת ועל שגגתו חטאת. That's the only way ווי זיי האבן די exclusive special קרבן. so די גמרא גייט ברענגען די מקור צו די ערשטע דין פון די משנה אז בית דין איז נישט חייב א special קרבן דווקא אויף א זאך וואס איז במזיד כרת און בשוגג א חטאת. Now אין עבודה זרה שטייט, נישט אלעמאל ווען מען דינט עבודה זרה איז דא actually א איסור כרת. למשל א רעגולער עבודה זרה אויב ער האט גע hug ט אדער געקושט, די לשון גמרא איז גיפף ונישק, פאר עבודה זרה איז נישטא קיין כרת, חוץ טאמער פארשטייט זיך דאס איז די וועג וויאזוי מען דינט די עבודה זרה, אויב אזוי ביי די סארט עבודה זרה וואלט מען נישט געווען חייב די קרבן. סא מנלן דתניא, רבי אומר שטייט אין א ברייתא, רבי זאגט, נאמר כאן שטייט ביי די פאר העלם דבר של ציבור, עליה, די ווארט עליה, די פסוק זאגט ונודע החטאת אשר חטאו עליה, דעמאלס איז דא והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת. ונאמר להלן שטייט ביי די אחות אשתו, די ווייב'ס שוועסטער, עליה, ואשה אל אחותה לא תקח, זאל נישט חתונה האבן מיט צוויי שוועסטערס, לא תקח לצרור לגלות ערותה עליה בחייה. לערן דיך ארויס פון א גזירה שווה, מה להלן, אזוי ווי ביי די אחות אשה רעדט מען וועגן וואסערע סארט עבירה, דבר שזדונו כרת, די ווייב'ס שוועסטער איז א איסור כרת, ושגגתו חטאת בשוגג איז דא א קרבן חטאת, אף כאן אזוי אויך ביי די פר העלם דבר של ציבור, רעדט מען פון אזא סארט עבירה דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, דווקא א זאך וואס בשוגג איז דא א חטאת און במזיד איז דא א איסור כרת, דעמאלס האט די תורה געזאגט okay דער איז א special קרבן ביי די פר העלם דבר של ציבור. כ'מיין okay, אשכחן איך זעה טאקע די מקור ביי ציבור אז מ'דארף האבן א פר חטאת דווקא אויף א זאך וואס איז במזיד א כרת. משיח מנלן דאס כהן גדול וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז אויך דווקא אויף א זאך וואס די איסור איז כרת? שטייט אין פסוק ביי די כהן המשיח לאשמת העם איז ממילא העם, מ'האט צוגעגליכן צו די פאלק, הרי משיח כציבור, ער איז חייב א פר, די special פר, דווקא פאר אזא סארט עבירה וואס מ'איז חייב אויף דעם א איסור כרת. נשיא, דער הייסט דער קעניג, וואס ער דארף ברענגען די שעיר לחטאת אויף יעדע זאך, דווקא אויב ס'איז געווען א זדון כרת, יליף לערנט עס ארויס פון מצוות, א גזירה שווה מצוות מצוות, כתיב גבי נשיא ביי די מלך שטייט ועשו אחת מכל מצוות השם, וכתיב בציבור ועשו אחת מכל מצוות, מה ציבור אזוי ווי ביי די ציבור האט מען פעסטגעשטעלט דבר שעל זדונו כרת ושגגתו חטאת, אף נשיא, דער מלך גיי איך אויך ארויסלערנען דווקא א זאך דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, דווקא דעמאלס דארף דער קעניג ברענגען זיין special קרבן דער שעיר פון די נשיא. יחיד, א יחיד וויאזוי ווייסט מען אז ער איז חייב בחטאת דווקא אויף א זאך וואס מ'איז חייב במזיד כרת, אמר קרא שטייט אין פסוק, ואם נפש אחת תחטא בשגגה, וילמד תחתון מעליון. so מ'גייט ארויסלערנען די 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 לעצטע פסוק וואס רעדט זיך וועגן די יחיד מעליון פון די אויבערשטע פסוק וואס רעדט זיך ביי די נשיא. היות ס'איז דא א ואם נפש מיט א ו' המחבר, I'm connecting the two צו די הלכה אז די רבים אז די יחיד גייט דארף זיין אזוי ווי די רבים אז ס'דארף זיין דווקא אויף א איסור כרת. קומט אויס, די בנין, די בילדינג וואס אונז try ען דא צוזאמצובויען הייבט זיך אן פון די ווארט עליה וואס איך לערן ארויס פון עריות, דווקא א זאך שזדונו כרת און שגגתו חטאת, דאס איז ביי א ציבור. די משיח לערן איך ארויס, מאשמת העם, פון ציבור, ס'דארף זיין similar צו ציבור דווקא זדונו כרת און שגגתו חטאת, פון די לימוד עליה גלייך איך עס צו, נשיא איז אויך מחובר צו עליה דורך די גזירה שווה פון מצוות מצוות, די יחיד איז נתחבר געווארן צו די גאנצע פרשה פון אויבן דורך די ו' המחבר. געשטאנען אין די משנה, ולא בעבודת כוכבים עד שיורו, אפילו ביי עבודה זרה גייט בית דין נאר זיין חייב די special קרבן, דווקא אויף אזא סארט עבודה וואס במזיד איז כרת און בשוגג איז א קרבן חטאת. ווייל ביז אהער האט מען גערעדט וועגן אלע אנדערע עבירות, וואס די עבירות ווערן אויסגערעכנט אין פרשת ויקרא. יעצט גייען מיר אריבערגיין צו עבודה זרה וואס שטייט אין פרשת שלח אין ספר במדבר, און מען זוכט די מקור אז ביי עבודה זרה איז מען אויך נאר מחייב דווקא אויף אזא סארט עבירה וואס ס'דא א איסור כרת. so ביי עבודת כוכבים מנלן, וויאזוי ווייסט מען ס'דארף זיין דווקא א זאך וואס במזיד כרת און בשוגג א חטאת? דתנו רבנן, די רבנן האבן געלערנט, שטייט אין א ברייתא, לפי שיצא עבודת כוכבים לדון בעצמה, מען ווייסט עבודה זרה איז אין א different category, ס'איז א separate פרשה, די חטאת הקהל איז שטייט אין ספר ויקרא, ביי די אנדערע מצוות שטייט אין ספר ויקרא, די קרבן הקהל אויף עבודה זרה שטייט אין ספר במדבר, און דארט שטייט נישט אז מ'רעדט דווקא וועגן א איסור כרת. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יחייבון מ'זאל זיין חייב אפילו על דבר שאין זדונו כרת ושגגתו חטאת, אפשר איז דא, היות ס'איז א אנדערע פרשה, קען זיין דער'ס different rules. נאמר כאן שטייט ביי די קרבן הקהל פון עבודה זרה מאי עיני, ונאמר להלן ביי די פר העלם דבר של ציבור וואס רעדט וועגן די אנדערע מצוות שטייט אויכעט מאי עיני, מאכט מען א גזירה שווה. מה להלן אזוי ווי ביי די פר העלם דבר רעדט זיך ביי דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, ביי ציבור'דיגע פר העלם דבר, אף כאן אזוי אויך דא ווען מ'רעדט וועגן עבודה זרה, דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת, דווקא דעמאלס איז דא די special קרבן די פר לעולה און די שעיר לחטאת פאר די קהל וואס האט געדינט עבודה זרה. זאגט מיר okay fine, איך בין צופרידן, אשכחן ציבור, איך זעה די ציבור איז חייב בעבודה זרה דווקא אויף א זאך וואס איז דא א במזיד א כרת, אבער יחיד, א private citizen, נשיא, דער קעניג, משיח, דער כהן גדול, מנלן, וויאזוי ווייסט אז זיי ביי עבודה זרה איז דווקא אויף א זאך וואס איז במזיד כרת? אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די חטאת הקהל פון עבודה זרה, ואם נפש אחת תחטא בשגגה והקריבה את בת שנתה לחטאת, אחד יחיד ואחד נשיא, נפש אחת means everybody, סיי א private citizen, סיי דער קעניג, ואחד משיח, סיי דער כהן גדול, כולם בכלל נפש אחת זענען זיי, אלע האבן א beating heartbeat, וילמד תחתון מהעליון, איך וועל ארויסלערנען די אונטערשטע פרשה, די ואם נפש אחת מן העליון פון די פרשה וואס שטייט פארדעם, ואם נפש מיט א ו' המחבר, ס' connect די צוויי פרשות, און אזוי ווי אויבן האט די תורה מחייב געווען א חטאת הקהל בעבודה זרה דווקא אויף א זאך וואס איז במזיד כרת, אזוי אויך לגבי א יחיד, דער נשיא, דער כהן משיח איז אויך נאר אויף אזא סארט עבודה זרה וואס ס'דא א איסור כרת, און איך גיי מרבה זיין פון נפש אחת, every single אחת, יעדע סארט מענטש, א יחיד וואס האט א social security number, האט א heartbeat, א private citizen, א כהן גדול, א קעניג, אלע פון זיי איז נפש אחת, אפילו אויב איז א insurance agent גייט ער אויך qualify ען צו די סארט special קרבן. דא האט זיך געלערנט אויבן די מקור אז מ'דארף האבן ביי א שוגג א זאך וואס מ'איז מחיוב אויף דעם במזיד א איסור כרת כדי צו האבן די פר העלם דבר של ציבור. און איך לערן ארויס פון דארטן פאר די יחיד, פאר די נשיא, פאר די כהן משיח, איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון עליה עליה פון אחות אשה. זאגט די גמרא that's fine, הניחא למאן דמפיק לה לעליה לגזירה שווה, רבי האלט טאקע איך נוץ די עליה פאר גזירה שווה כדאמרן אזוי ווי אונז האבן געשמועסט האסט א גוטע מקור. אבער אלא לרבנן דמפקי לה לעליה זיי נוצן די ווארט עליה פאר א צווייטע הלכה לעריות וצרות אז יבמות סיי סיי פאר די ערווה און סיי פאר די צרות זענען פטור פון יבום און פון חליצה דאס הייסט אזוי ראובן האט האט א טאכטער, האט ער גענומען זיין ברודער שמעון פאר א איידעם, so שמעון האט חתונה געהאט to his niece, ס'איז דא היינטיגע צייטן אזעלכע זאכן, די רבי'שע גאר אסאך, און די גמרא זאגט actually ס'איז א גוטע idea ווייל א מאן ער קען נעמען פון זיין niece מער ווי א regular ווייב, אויב אזוי וואס געשענט ווען שמעון שטארבט יעצט אן קיין קינדער? so שמעון האט געהאט צוויי ווייבער, איינס איז געווען זיין niece plus נאך א פרעמדע פרוי. now ראובן קען obviously נישט מייבם זיין זיין טאכטער, שמעון'ס ערשטע ווייב. זיין טאכטער איז א ערווה, she is off the chart. היות she doesn't qualify איז איר צרה, די צווייטע ווייב, אויך פטור סיי פון יבום סיי פון חליצה. פון ווי לערנט מען עס ארויס? פון עליה עליה. אויב אזוי דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת מנא להו, האסט נישט די לימוד available וויאזוי גייסטו עס ארויסלערנען? זאגט די גמרא נפקא לי מיט די מתני לה רבי יהושע בן לוי לבריה פון די לימוד וואס רבי יהושע בן לוי האט געלערנט פאר זיין זון. so פאר מען גייט ווייטער מען זעט רבי יהושע בן לוי האט געלערנט מיט זיין זון. די גמרא אין קידושין דף ל' עמוד א' שטייט אמר רבי יהושע בן לוי דער זעלבער רבי יהושע בן לוי כל המלמד את בן בנו תורה יעדער איינער וואס לערנט מיט זיין זון תורה און בן בנו תורה זיין אייניקל זיכער דער זון כאילו קיבלה מהר סיני כאילו מקבל געווען פון באשעפער אליינס. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, והודעתם לבניך ולבני בניך, יום אשר עמדת לפני ה' אלקיך בחורב. און די גמרא דערציילט אז איינמאל איז האט מען געזען רבי יהושע בן לוי לויפט אינדערפרי אין די גאס נאר מיט א קאפל, נישט מיט די ספאדיק, נישט מיט די קאלפיק, נישט מיט די סידור, די special רבי'שע בגד וואס ער האט געטראגן געווענליך, so ער איז געלאפן אזוי ווי from one minute to the next, און די עולם האט אים געפרעגט, this wasn't the regular וועג וויאזוי רבי שמעון לוי פלעגט זיך דרייען אין די גאס, האט מען געפרעגט וואס איז די בהלה, וואס איז די הצלה call, האט ער געזאגט איז דען קליין וואס די תורה זאגט אז דער וואס לערנט מיט זיין זון תורה איז כאילו יעצט מקבל געווען פון הר סיני, און ממילא האט ער געוואלט נעמען זיין זון אין חדר אריין, איז ער געלאפן מיט זיין זון. נאר רבי שמעון בן לוי, נישט נאר האט אזוי גע'דרש'נט, ער האט אויך עס אליינס מקיים געווען אזוי ווי מען זעט דא, ער האט געלערנט מיט זיין זון, מיט די מתני לה רבי יהושע בן לוי לבריה, he practiced what he preached. לויטן ספר ניצוצי תורה ברענגט ער בשם די קדושת ציון א beautiful ווארט וואס איז נישט געדרוקט אין ספר קדושת ציון. די פרשה זאגט די וואך אין די תוכחה בניך ובנותיך נתינים לעם אחר ועיניך רואות וכלות עליהם כל היום. נאר בדרך כלל צדיקים חסידישע רעביס האבן אריין געארבעט און געטרייט צו טרעפן באהאלטענע ברכות אין די תוכחה זאל זיין לטובה און למעלתן של כלל ישראל. זאגט די קדושת ציון צו ידיעה, כדי מצליח צו זיין בחינוך הבנים איז נאר דא איין עצה, איין עצה וואס העלפט, וואס איז די עצה? סייעתא דשמיא, אלץ איז אין די הענט פון די אייבערשטער, און there's nothing more that helps. אבער כדי זוכה צו זיין צו סייעתא דשמיא, דארף די מענטש טון זיין השתדלות און טון וואס באמת ער קען, וואס איז נאר מעגליך אז די קינדער זאלן מצליח זיין, און נאכדעם קען די מענטש זאגן רבונו של עולם, איך האב געטון ככל אשר ציוויתני, און יעצט קען איך בעטן השקיפה ממעון קדשך, דו טו דיין חלק, אבער סתם אויפצוהייבן די הענט צום הימל און זאגן באשעפער, דו טו דיינס, איך טו גארנישט, דאס ארבעט נישט. זאגט דער פסוק, בניך ובנותיך נתינים לעם, ווי אזוי קען מען מאכן די קינדער, די זין און די טעכטער זאלן זיין לעם, דו ווילסט דיינע קינדער זאלן זיין נתינים לעם צו א עם קדוש, דיינע קינדער זאלן זיין הייליג און לעכטיג, דאס איז נאר אחר וואס עיניך רואות וכלות עליהם כל היום, א גאנצן טאג ביים לערנען, ביים דאווענען, ביים ביי די ארבעט, טראכט ער, ער איז משתדל, ער טוט השתדלות און ער רעדט צו מענטשן, ער דאווענט פאר זיי, די קינדער זאלן מצליח זיין. דעמאלס קען מען זוכה זיין צו עם קדוש, דער אייבערשטער וועט דיך דעמאלס געבן די סייעתא דשמיא, דו האסט געטון ככל אשר ציוויתני, אויב אזוי קענסטו בעטן השקיפה ממעון קדשך מן השמים. so מ'לערנט דא ארויס, רבי שמעון לייב האט געלערנט מיט זיין זון, די תורה האט געשריבן אז די יחיד דארף ברענגען א שעיר פאר א חטאת, טאמער מ'איז געווען א שוגג בעבודה זרה, זאגט די תורה, תורה אחת יהיה לכם לעושה בשגגה. די following פסוק זאגט די פסוק והנפש אשר תעשה ביד רמה וגומר, רעדט וועגן עבודה זרה במזיד ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה. so די ערשטע פסוק הקשה כל התורה כולה לעבודת כוכבים, די תורה האט אנגערופן תורה, right? תורה אחת, איז משמע די גאנצע תורה און תורה אחת לעושה בשגגה, מען גלייכט צו די גאנצע תורה לגבי די קרבן, צו די קרבן וואס קומט פאר עבודה זרה, וואס פון דעם רעדט זיך דא די פרשה. און מה עבודת כוכבים אזוי ווי ביי עבודה זרה איז אזא סארט איסור שחייבין על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת, אויף במזיד איז דא כרת בשוגג איז דא א חטאת, אזוי ווי די פסוק זאגט אין די צווייטע פסוק והנפש אשר תעשה ביד רמה ונכרתה, דאס שטייט ביי עבודה זרה, און איך לערן ארויס פון דא איז דאס געשריבן געווארן אויך פאר עבודה זרה, און איך לערן ארויס פון דא אז די חטאת אויף שגגת עבודה זרה רעדט זיך ביי אזא סארט עבירה פון עבודה זרה וואס במזיד וואלט געווען א איסור כרת. אף כאן אזוי אויך ביי די רעסט פון די תורה וואס איך לייג צו צו דעם שחייבין על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת, דווקא דעמאלס איז דא דער special קרבן. okay, זאגט די גמרא אשכחן יחיד, נשיא און משיח, אז זיי זענען חייב א חטאת, די special חטאת דווקא אויף א זאך וואס איז זדונו כרת. בין בעבודת כוכבים, בין בשאר מצוות, סיי ביי עבודה זרה סיי ביי אלע אנדערע מצוות. פארוואס? ווייל אנהייב פון די פרשה שטייט דארטן די איסור כרת, און די תורה האט צוגעגליכן די גאנצע תורה צו עבודה זרה, שטייט ואם נפש אחת, און די פסוק וואס שטייט נאכדעם שטייט די היקש און די חיוב כרת שטייט אויך נפש, והנפש אשר תעשה ביד רמה. נאר די נפש אחת, און די ווארט נפש include יעדע יחיד סיי א הדיוט, סיי א נשיא, סיי א כהן גדול. אבער ציבור, וואס איז נישט included אין נפש, ווייל א ציבור האט נישט קיין social security number, א ציבור האט א EIN number אפשר, א LLC האט א ביזנעס number, אבער נישט קיין social security number, ס'איז נישט קיין נפש, it's not א private citizen. און דער קרבן פאר עבודה זרה איז שטייט אין א separate פרשה. מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א ציבור איז אויך דא דער special, דווקא פאר א איסור וואס איז דא א במזיד א איסור כרת? זאגט די גמרא יליף עליון מתחתון, די פרשה וואס שטייט פאר דעם, די חטאת הקהל בעבודה זרה, לערנט ארויס פון די פרשה וואס שטייט אונטער דעם, דארט שטייט די חטאת יחיד בשוגג בעבודה זרה, און היות די פרשה אונטן שטייט ואם נפש מיט א ו' המחבר, it connects it צו די פרשה above it, און מען רעדט וועגן א פרשה העכער דעם, צו די, מען connect די פרשה פון העכער דעם צו די פרשה פון אונטער דעם, אזוי ווי ביי די יחיד האט די תורה געזאגט, מ'איז חייב א חטאת ווען, דווקא טאמער ס'דא במזיד א איסור כרת, סיי ביי עבודה זרה סיי ביי די אנדערע מצוות, ווייל ביי א יחיד האט די תורה צוגעגליכן אל די גאנצע תורה צו עבודה זרה, אזוי אויך ביי די ציבור גייט אויך זיין סיי ביי עבודה זרה סיי ביי די אנדערע מצוות דווקא אויף א זאך וואס איז במזיד דא א איסור כרת. קומט אויס לויט די וועג, די אנהייב פון די לימוד האט זיך אנגעהויבן מיט די יחיד, די ו' המחבר האט עס connected אז it applies as well to די ציבור אויך. נאר לויט די ערשטע וועג האט מען געלערנט פארקערט, מען האט אנגעהויבן מיט די ציבור, א גזירה שווה פון עליה, and eventually we came down אז ס'גייט אן צו די יחיד as well. נאו, אונז האבן געלערנט צוויי מהלכים, רבי האט עס ארויסגעלערנט פון תיבת עליה, א גזירה שווה, רבי יהושע בן לוי האט עס ארויסגעלערנט פון תורה אחת יהיה לכם. רבי יהושע בן לוי נוצט די ווארט עליה אזוי ווי אונז האבן געזען אין יבמות צו אסר'ן די ערווה מיט די צרה אזוי ווי מען האט פריער געשמועסט. אבער רבי, דו נוצט דאך עליה פאר די גזירה שווה, וואס גייסטו טון מיט די תורה אחת יהיה לכם? so רבי וואס נוצט די די חטאת קומט אויף א זאך וואס איז דא אין עקרות, נעם איך ארויס פון עליה, הא דרבי יהושע בן לוי די היקש פון תורה אחת, מאי עביד ליה, וואס גייסטו טון מיט דעם? so די גמרא מפיק ליה גייט עס נוצן לכדתניא אזוי ווי מ'האט געלערנט אין א ברייתא, לפי שמצינו שחלק הכתוב בין רבים ליחידים, מען זעט ביי עבודה זרה ביי די עיר הנידחת, עיר הנידחת לאמיר געדענקען איז נישט געווען סתם אז די שטאט איז געגאנגען און געדינט עבודה זרה, נאר ס'איז געווען א יחיד וואס האט גע brainwash ט די גאנצע עולם און זיי צוגערעגט צו טון עבודה זרה. so זעט מען דארטן ס'דא א חילוק ביי די קרבן, וואס ביי די עונש, דאס הייסט אזוי, רבים טאמער ס'איז געווען די עיר הנידחת, וואס טוט מען מיט די מענטשן? בסייף גייט מען זיי הרג'נען מיט א שווערד, און ממונן אבד, מ'גייט מאכן א גרויסע פייער, מ'גייט אלעס פארברענען, אלע זייער belongings, גאלד, זילבער, בהמות, no matter what it should be גייט מען פארברענען אינמיטן פון שטאט. יחידים וואס האבן געדינט עבודה זרה איז דא א הארבערע עונש, בסקילה, אבער ממונן פלט, מ'קען נעמען זייער געלט און בויען א בית מדרש לעילוי נשמתם זיי זאלן האבן א תיקון. יכול וואלט איך געוואלט מיינען נחלק בקרבנותיהן אז לגבי די חטאת וואס זענען מחייב אויף א שוגג זאל זיין different סארט קרבנות, איך זעה דאך ביי די רבים ביי די עיר הנידחת זיי האבן צוטון במזיד איז דא א separate עונש, די מיתה איז נישט similar צו די יחיד און נישט צו די ציבור ווען ס'איז נישט געווען קיין עיר הנידחת, ווייל א ציבור ווען ס'איז רוב פון א שבט איז נאר איז נישט קיין עיר הנידחת גייט גייען זיי האבן די זעלבע עונש מיתה פון סקילה אזוי ווי די יחיד, אויב אזוי אזוי ווי די ציבור וואס האט געדינט עבודה זרה בשוגג איז אנדערש ווי די יחיד וואס די קרבן איז נישט similar צו די קרבן יחיד, אזוי אויך די אנשי עיר הנידחת וואס האבן געדינט עבודה זרה בשוגג זאלן זיין אנדערש סיי פון די ציבור סיי פון די יחיד מיט די קרבן, און ס'זאל נישט זיין similar צו קיין שום קרבן יחיד און נישט צו קיין שום קרבן ציבור. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די חטאת פון עבודה זרה. תורה אחת יהיה לכם לעושה בשגגה, אז אפילו א רבים פון א פון א עיר פון איין שטאט איז די דין אזוי ווי א יחיד לגבי די שוגג, זיי ברענגן אדער א כשפה אדער א שעירה א נקבה אזוי ווי א יחיד, און עס איז נישטא קיין יוצא מ איינער וואס גייט ארויס פון די כלל יחיד לגבי א חטאת אויף א שוגג, נאר די גאנצע ציבור אדער רובו וואס האבן געטון על פי בית דין, וואס די תורה האט דארט געשריבן א א אנדערע קרבן, דעמאלס איז דא א exception to the rule. so בלייבט אין די מסקנא, אז לגבי שוגג סיי די רבים סיי די יחיד ברענגען די זעלבע קרבן, יעדע יחיד ברענגט א כשפה אדער א שעירה, ס'איז נישטא קיין נפקא מינה צווישן די רבים אדער יחיד, מען ברענגט א נקבה. ווייל איינס, דאס איז נישט קיין סתירה צו וואס אונז האבן געלערנט אויבן, אז ס'דא א special דין פון די פר העלם דבר של ציבור, ווייל דאס איז ווען די גאנצע קהל האט געטון בשוגג, רעדט זיך רובו של כלל ישראל אזוי ווי מ'האט געלערנט די פריערדיגע דף און די פריערדיגע פרק און על פי הוראת בית דין. דא רעדט מען פון א רבים, לאמיר זאגן 10 יחידים וכדומה, וואס איז נישט געווען על פי הוראת בית דין, נאר טאמער די גאנצע שטאט מאנטאנע, לאמיר זאגן, ס'דא גאנצע 10 מענטשן דא, האבן בטעות געגעסן חלב, איז די יחיד און די רבים ברענגען די same exact קרבן. מתקיף לה רב חלקיה מאגרוניא, האט רב חלקיה געפרעגט א קשיא, רב חלקיה פון אגרוניא געפרעגט א קשיא, טעמא דלא חלק הכתוב, so פאר מ'גייט ווייטער, רבי סטעפאנסקי האט אויסגערעדט אז דאס איז די איינציגסטע מאל אין שס וואס שטייט דער נאמען רב חלקיה מאגרוניא, נאך איין מאל אין יבמות ווערט צוגעברענגט דער זעלבער מימרא פון דא, quoted אין מסכת יבמות, so really שטייט עס נאר איין מאל. און אסאך מאל זעט מען די גמרא ווען א תנא אדער א אמורא האט א certain נאמען, אסאך מאל איז עס געבויט אויף די פסק וואס ער האט געלערנט, אזוי ווי מען זעט דא, ר' חלקיה בן אגרוני האט געזאגט טעמא דלא חלק הכתוב, ס'איז עפעס א אינטערעסאנטע לשון, א לשון פון חלוקה. so מען זעט אין די ברייתא אז די reason פארוואס די רבים, דאס הייסט רוב אנשי העיר וואס האבן זיך בשוגג געזינדיגט מיט עבודה זרה האבן נישט קיין special קרבן, ווייל די תורה האט נישט געמאכט א חילוק צווישן א רבים צו א יחיד, נאר פארקערט, מען גייט יעדע איינער דן זיין אזוי ווי א יחיד, די תורה זאגט תורה אחת. אבער הא חלק, ווען די תורה וואלט יא אויסגעשריבן א חילוק צווישן די צוויי זיי מחלק צו זיין פון יחידים, הוה אמינא נחלק אפשר זאל זיין א special קרבן. יא, זאגסט א special קרבן. like which flavor? וועלכע special קרבן וואלט געווען א option? מאי נייתי וואס זאל ער ברענגען? נייתי פר זאל מען ברענגען א פר? קען נישט זיין ווייל ציבור בשאר מצוות הוא דמייתי, די פר העלם דבר של ציבור ברענגט א פר. נייתי פר לעולה ושעיר לחטאת? קען נישט זיין ווייל ציבור בעבודת כוכבים ברענגען די regimen ווען זיי האבן געזינדיגט על פי בית דין הוא דמייתי. נייתי שעיר זאל מען ברענגען א שעיר? קען אויך נישט זיין ווייל it's taken already. נשיא בשאר מצוות הוא דמייתי, נשיא ברענגט אזא סארט קרבן ביי אלע אנדערע עבירות חוץ פון עבודה זרה. נייתי שעירה זאל מען ברענגען א נקבה, יחיד נמי היינו קרבנו. so how do you want us to bring a special קרבן? we don't have any options. so מ'זאגט אז איינמאל איז די סאטמארער רבי רבי אהרן איז אמאל געגאנגען מנחם אבל זיין עפעס אפאר רעבעלעך, אפאר ברידערס צוזאמען, זייער טאטע איז נפטר געווארן, און ס'איז געווען עפעס א חכם, חכם עתיק יומין, האט געזאגט אזוי בדרך לקנטר, געב א קוק, ס'זיצן דא אפאר ברידערס, און ס'איז נישטא קיין מחלוקת. on the spot האט ער זיך אנגערופן, יא יא, בדליכא כולי עלמא לא פליגי, ווען ס'איז נישטא אויף וואס, איז יעדע א נישטא אויף וואס זיך צו קריגן, עס איז נישטא אויף וואס זיך צו קריגן, פארוואס זאל מען זיך קריגן? so די זעלבע זאך, די גמרא האט דא געפרעגט, ר' חלקיה האט דא געפרעגט, ס'איז נישטא קיין special, קיין אנדערע קרבן וואס מ'זאל ברענגען, פרעגט די גמרא אוודאי נישט, וואס ווילסטו מ'זאל ברענגען, there is no option, do you have a option וואס צו ברענגען, they're all taken. זאגט די גמרא איצטריך, מיט דעם אלעם דארף איך נאך אלץ האבן די היקש פון תורה אחת צו זאגן אז די אנשי עיר הנידחת בשוגג האבן א דין אזוי ווי א יחיד בשוגג, ווייל טאמער נישט, סלקא דעתך אמינא וואלט איך געקענט מיינען, ציבור מייתי פר לעולה ושעיר לחטאת, די ציבור ברענגט א פר לעולה און א שעיר לחטאת. אויב אזוי הני די אנשי עיר הנידחת בשוגג, נייתי איפכא זאלן זיי ברענגען פארקערט, פר לחטאת ושעיר לעולה. זאלן זיי טון פארקערט, די פר זאל זיין פאר די חטאת און די שעיר זאל זיין לעולה, אי נמי אדער צריך דארף האבן די א special קרבן, ואין לו תקנה, ער דארף, but אונז האבן נישט קיין options, אויב אזוי וועט ער בלייבן אן א כפרה, כ'ווייס יום כיפור וועט מכפר זיין, מיתה וועט מכפר זיין, קא משמע לן, פון דעם לערנט אונז די תורה, תורה אחת, אז די אנשי עיר הנידחת וואס האבן געטון בשוגג בעבודה זרה, ווערן גענידן אזוי ווי א יחיד וואס האבן משוגג געווען בעבודה זרה און זיי גייען ברענגען א שעירה לחטאת. דכולי עלמא מיהת, אבער יעדער איינער איז מודה, מי כתיבה, כי כתיבה הני קראי, ווען ס'שטייט איר פסוקים, בעבודת כוכבים הוא דכתיב רעדט זיך וועגן עבודה זרה. פרעגט די גמרא מאי משמע, וואס פאלט דיך איין אז ס'רעדט זיך וועגן עבודה זרה? so די גאנצע משא ומתן דא איז געבויט אויף די יסוד, די פסוקים פון תורה אחת פון פרשת שלח, דאס איז כל התורה כולה. און מ'האט צוגעגליכן צו עבודה זרה ביי די פסוקים, ווייל די אנדערע פסוקים רעדן זיך וועגן די עבירה פון עבודה זרה. אבער ווער זאגט מ'רעדט דא וועגן עבודה זרה? אמר רבא ואיתימא רבי יהושע בן לוי ואמרי לה כדי ס'דא וואס זאגן אז ס'איז געווען א חכם וואס האט געהייסן כדי ס'דא וואס זאגן אז ס'איז געווען סתם אזוי ווי somebody by default like א no name אן א נאמען אמר קרא עס שטייט אין פסוק ביי די אנהייב פון יענע פרשה וכי תשגו זיי גייען זיין א שוגג ולא תעשו את כל המצוות האלה שטייט דא אין די פסוק מ'רעדט וועגן אזא סארט עבירה וואס איז equal אזוי ווי כל המצוות האלה א עבירה מ'גייט נישט טון כל המצוות האלה so איזוהי מצוה שהיא שקולה ככל המצוות וועלכע מצוה איז equal אזוי ווי אלע מצוות? הוי אומר זו עבודת כוכבים, ווייל איינער וואס איז מודה אין עבודה זרה איז אזוי ווי ער האט כופר געווען בכל התורה כולה. און תוספות לייגט צו, ווייל מן הסתם גייט ער עובר זיין אויף אלעס, היות ער גלייבט נישט אין אייבערשטן there's no reason ער זאל אויסהערן די מצוות און טון די מצוות ממילא האט אים גייט ער מסתמא עובר זיין אויף אלע אנדערע עבירות. דבי רבי תנא, אין בית מדרש פון רבי האט מען געלערנט אביסל אנדערש א ברייתא, אמר קרא שטייט אין פסוק אשר דיבר ה' אל משה וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה, כתיב שטייט אין די following פסוק אשר ציוה ה' אליכם ביד משה, so די פסוקים שטייט וכי תשגו ולא תעשו את כל המצות האלה אשר דיבר ה' אל משה וואס דער אייבערשטער האט גערעדט צו משה, און נאכדעם שטייט את כל אשר ציוה ה' אליכם ביד משה מן היום אשר ציוה ה' והלאה לדורותיכם. so פון די ערשטע פסוק איז משמע מען רעדט וועגן א מצוה וואס די אידן האבן געהערט אליינס פון די אייבערשטער ווען ס'איז געזאגט געווארן צו משה. מען האט עס געהערט פון די אייבערשטער'ס מויל on the way to משה. פון די צווייטע פסוק איז משמע מען רעדט וועגן א מצוה וואס די אייבערשטער האט באפוילן צו די אידן via משה, משה איז געווען די interpreter, די שליח צו ברענגען די message צו כלל ישראל, און זיי האבן עס נישט געהערט אליינס פון די אייבערשטער, so רעדט מען וועגן אזא סארט מצוה וואס איז געזאגט געווארן מער פון איין מאל, איין מאל ווען זיי האבן עס געהערט אליינס פון די אייבערשטער און איין מאל ווען זיי האבן עס נישט געהערט אליינס פון די אייבערשטער. so איזוהי מצוה שהיא בדיבורו של הקדוש ברוך הוא, וועלכע מצוה האט מען געהערט פון די אייבערשטער אליינס, און אויכעט וציוו על ידי משה, מען האט עס אויך געהערט דורך משה רבינו, הוי אומר זו עבודת כוכבים, דאס איז די עבירה פון עבודה זרה. דתנא דבי רבי ישמעאל, אונז האבן געלערנט אין בית מדרש פון רבי ישמעאל א ברייתא, די ערשטע צוויי דיברות פון די עשרת הדיברות, אנכי ה' אלקיך און ולא יהיה לך אלהים אחרים על פני, מפי הגבורה שמענום האט מען געהערט פון די אייבערשטער, און אויכעט שפעטער האט מען עס איבערגעזאגט נאכאמאל, אנדערע פרשיות שטייט לא תשתחוה לאל אחר, און דאס איז אלץ צוואות וואס דער אייבערשטער האט געזאגט צו משה רבינו זאל איבערגעבן פאר כלל ישראל, קומט אויס די איסור עבודה זרה האבן געהערט סיי פון די אייבערשטער און סיי פון משה רבינו, און ממילא די פסוקים די קרבן חטאת רעדט זיך אין פרשת שלח וועגן די סארט עבירה. אין מדרש שטייט, אין ישראל ניזונין אלא בזכות האמונה, די אידן האבן נאר פרנסה בזכות האמונה, זעהן מיר די פרנסה קומט אן ווי אזוי? אין זכות פון די אמונה. now, ס'איז, די פשט הדבר איז, ווייל אונז ווייסן מיר אז שכר מצוה בהאי עלמא ליכא, שכר מצוה איז בהאי עלמא ליכא, ס'איז נישטא קיין שכר מצוה אויף דער וועלט. אבער לכאורה איז שווער, אונז ווייסט מען אז דער אייבערשטער היט די תורה, דער אייבערשטער איז שומר משמרתו של תורה, ער היט וואס שטייט אין די תורה, און אין תורה שטייט, ביומו תתן שכרו, מען זאל באצאלן יענע טאג, מען טאר נישט עובר זיין אויף לא תלין. אויב אזוי, וואס הייסט דער אייבערשטער צאלט נישט ביי דער וועלט? פארוואס נישט? דער אייבערשטער דארף באצאלן וואס ער איז מחיוב צו געבן שכר המצוה. זאגט דער הייליגער ישמח משה, די גמרא זאגט אין בבא מציעא אין פרק המקבל, אז אויב האט מען געדינגען א ארבעטארער, נישט directly, נישט די בעל הבית צו די ארבעטארער, נאר ס'איז געווען א שליח אין between, ס'איז געווען א broker, דא איז נישטא דער דין פון לא תלין. היות אלע מצוות האט דער אייבערשטער געגעבן נאך משה רבינו, איז מען נישט עובר אויף לא תלין, ס'איז געווען דורך א broker, ס'איז געווען דורך א שליח, נישטא דער איסור פון לא תלין. אבער אונז האבן יעצט געלערנט ס'דא צוויי מצוות וואס מ'האט מקבל געווען אן קיין שליח, אנכי ולא יהיה לך, אויף דעם וואלט דער אייבערשטער געדארפט באצאלן right away אויף דער וועלט ביומו תתן שכרו, ס'איז אן א שליח דירעקט פון די אייבערשטן. זאגט דער מדרש, אין ישראל ניזונין אלא בזכות האמונה, דורך דעם וואס מ'איז מקיים און מ'היט אפ די אנכי ולא יהיה לך, די אייבערשטן דארף דער אייבערשטער באצאלן ממילא גייען מיר באקומען שכר אפילו אויף דער וועלט פאר דעם as well. א דריטע וועג, דבי רבי ישמעאל תנא, בית מדרש פון רבי ישמעאל האבן געלערנט א ברייתא, שטייט אין די תורה מן היום אשר ציוה ה' והלאה לדורותיכם, פון די טאג וואס די אייבערשטער האט באפוילן פון די ערשטע מצוה, sound עס אזוי ווי די אייבערשטער האט באפוילן די ערשטע מצוה מן היום אשר ציוה ה' והלאה לדורותיכם איז משמע פון די טאג וואס מען איז געווארן באפוילן פון די מצוה פון דעמאלסט און ווייטער האט מען באקומען די אנדערע מצוות, so מען רעדט וועגן די ערשטע מצוה. איזוהי מצוה שנאמרה בתחילה, וועלכע איז די ערשטע מצוה? הוי אומר זו עבודת כוכבים, די עשרת הדיברות הייבט זיך אן אנכי השם אלקיך, ממילא איז דאס די ערשטע מצוה, און מען דארף גלייבן אין אייבערשטן, ס'איז אויך דא א לא תעשה אויף דעם לא יהיה לך אלהים אחרים על פני. פרעגט די גמרא והאמר מר, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, עשר מצוות נצטוו ישראל במרה, ס'איז דא 10 מצוות וואס מ'איז געווארן באפוילן, שבת איז אין מרה נצטוו, אויב אזוי איז אנכי נישט די ערשטע מצוה, ויאמר שטייט אין פסוק, דכתיב ויאמר שמוע תשמע לקול ה' אלקיך, און זיי האבן שוין גערוהט אין מרה פאר מ'איז געקומען צו בארג סיני, קומט אויס געווען עטליכע מצוות וואס מ'האט געהערט פאר אנכי ולא יהיה לך, און עבודה זרה איז נישט פון די פון די איז נישט די ערשטע מצוה. אלא זאגט די גמרא ביסט גערעכט מיר דארפן צוריק גיין מאכן ווערטער כדשנין מעיקרא, אזוי ווי מ'האט פריער געענטפערט די ראיה אז מ'רעדט וועגן עבודה זרה איז אזוי ווי רבא אדער רבי יהושע בן לוי אדער אזוי ווי רבי אז פון אלע מצוות דאס איז די מצוה וואס איז שקול כנגד כל המצוות, אדער וועגן די צוויי איז directly פון די אייבערשטער, און אדער עס איז נישט געווען דורך א שליח, משה רבינו, און שטייט און דא שטייט אין פרשת שלח, אשר דיבר ה' אל משה, דווקא די צוויי מצוות עבודה זרה איז געווען דורך די אייבערשטער אליינס. so, אונז האבן געלערנט אין די פריערדיגע משנה, בית דין איז נישט חייב א קרבן נאר אויף א פסק וואס זיי האבן גע'פסק'נט אויף א איסור וואס איז דא במזיד כרת, און בשוגג איז דא א חטאת. now, מ'גייט זען אין די משנה, ס'דא אזא סארט זאך וואס איז במזיד כרת, אבער עם כל זה גייט די ציבור נישט זיין חייב די special קרבן פון פר העלם דבר של ציבור. די יחיד וואס בדרך כלל ווען ער טוט א שוגג איז ער ווען ער איז עובר בשוגג אויף א איסור וואס במזיד איז דא כרת, ווייל. געברענגט א מספק א אשם תלוי, אבער די עבירה גייט א יחיד אויך נישט ברענגען די אשם תלוי די ספק'דיגע קרבן, זאגט די הייליגע משנה, אין בית דין חייבין, בית דין איז נישט חייב א קרבן אויף א פסק על עשה ועל לא תעשה שבמקדש, למשל זיי מתיר געווען פאר די מענטשן פאר די ציבור אריינצוגיין אין בית המקדש ווען זיי זענען טמא, האבן זיי עובר געווען אויף די לא תעשה פון לא יטמאו את מחניהם אשר אני שוכן בתוכם, אדער זיי מתיר געווען צו עסן קדשים ווען מ'איז געווען טמא, און מ'האט עובר געווען אויף די לאו וואס זאגט מ'זאל אזוי נישט טון. אדער זיי האבן געזאגט מען מעג בלייבן אין בית המקדש אפילו מען איז געווארן טמא אין די בית המקדש, זענען זיי עובר, די פסוק זאגט וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, א מענטש וואס איז טמא טאר נישט זיין אין די בית המקדש, ווייל even though א יחיד וואס האט געטון די עבירות במזיד איז חייב א כרת, אבער אין בשוגג איז דא א קרבן, בית דין ווען זיי האבן געמאכט א mistake און די עולם האט געטון וועגן זייער פסק, גייט נישט דארפן ברענגען א special קרבן, די reason אויף דעם איז, ווייל וועלכע קרבן וואלט די יחיד געדארפט ברענגען? ס'איז נישט קיין קביעות'דיגע סארט בהמה, א פר אדער א שעיר אדער אזא סארט זאך. דאס איז א חטאת עולה ויורד, known אין די גמרא אלס א קרבן עולה ויורד. עולה ויורד מיינט די פרייז fluctuates, אמאל קען עס זיין טייער, אמאל ביליג, ס'ווענדט זיך based אויף די financial status פון די מענטש, טאמער איז ער א בעל בתישע מענטש, זאל ער ברענגען א שעפעלע, ער מוטשעט זיך אביסל מיט פרנסה, זאל ער ברענגען פייגלעך, ער איז ממש א ארעמאן, קען ער ברענגען א קרבן מנחה, ס'ווענדט זיך וויפיל דער מענטש קען afford ן. נאר בית דין וואס איז חייב א פר העלם דבר, דאס איז דווקא פאר א זאך וואס די יחיד וואלט געברענגט א confirmed סארט קרבן, א confirmed בהמה, נישט טאמער די ביי די יחיד וואלט עס געווען עולה ויורד it would fluctuate. ואין מביאין אשם תלוי ברענגט אויך נישט די ספק'דיגע קרבן על עשה ועל לא תעשה שבמקדש, ווייל די אשם תלוי, די ספק'דיגע קרבן איז דווקא ביי א ספק שוגג וואס אויף די וודאי וואלט געווען א חטאת קבוע, אבער אויף אויב די ספק איז די אויב די די mistake איז געווען די ספק'דיגע mistake איז אויף א זאך וואס ביי די וודאי וואלט געווען א קרבן עולה ויורד איז נישטא די דין פון א אשם תלוי. אבער, אבל חייבין על עשה ועל לא תעשה שבנידה, ווייל א נידה איז א איסור וואס מ'איז מחיוב אויף דעם א וודאי כרת, און אויף בשוגג איז דא א set קרבן, so די בית דין גייט טאמער זיי געמאכט א wrong פסק טאמער מ'האט זיך טועה געווען גייען זיי יא דארפן ברענגען די special קרבן די פר העלם דבר של ציבור. אזוי אויך די יחיד, און מביאים אשם תלוי על עשה ועל לא תעשה שבנידה, ווייל ווען ס'איז א וודאי שוגג איז ער חייב א חטאת קבוע, ממילא מספק גייט ער ברענגען די אשם תלוי. איזהו מצוות עשה שבנידה, וואס איז א מצוות עשה שבנידה? וואס מען ווייסט אז פרוש מן הנידה, מען דארף זיך אפשיידן סמוך לווסתה, ווען מען expect די וסת, דארף מען טאר מען שוין נישט זיין צוזאמען, even though יעצט למעשה איז זי נאך טהור, ווייל מען האט מורא קען זיין בשעת די מצוה עט זי זיין א נידה, און דעמאלס עט מען נכשל ווערן באיסור נידה, די פסוק זאגט והזרת, מען זאל זיין extra careful, מען זאל זיין געווארנט את בני ישראל מטומאתם, און אזוי לערנט רשי פשט, דאס איז די איסור דאורייתא, אבער רוב ראשונים לערנען אז דאס איז נאר א אסמכתא, ס'איז נישט קיין איסור דאורייתא, מ'האט געטראפן א פסוק וואס איז מרמז אויף דעם, ס'איז א הארבע זאך, אבער נישט קיין איסור דאורייתא. so רשי לערנט ס'איז איסור דאורייתא, די אנדערע ראשונים לערנען ס'איז נאר איסור דרבנן. א מצוות לא תעשה, איז אל תבוא אל הנידה, מ'זאל נישט וואוינען מיט איינער וואס א פרוי וואס איז נישט ריין, ואל אשה בנדת טומאתה לא תקרב, דאס איז לכאורה זיכער א דאורייתא. נאר די משנה האט געלערנט, בית דין ברענגט נישט די פר העלם דבר, די יחיד ברענגט נישט די אשם תלוי, אויף א זאך וואס האט נישט קיין חטאת קבוע, למשל, טומאת מקדש וקדשיו. וואס איז דער מקור דערצו? מנא הני מילי, דציבור לא מיחייב בקרבן בעלמא, אז די ציבור איז נישט חייב צו ברענגען קיין שום קרבן אין די וועלט, דווקא אויף א זאך וואס האט א חטאת קבוע, ויחיד אשם תלוי, נמי לא גייט אויך נישט ברענגען נאר טאמער ס'איז געווען דער ספק חטאת, נאר אויף אזא סארט עבירה וואס די חטאת איז א קביעות'דיגע קרבן. אמר רב יצחק בר אבדימי, ווייל נאמר שטייט אין פסוק ואשם בחטאת ביי קביעה פון א יחיד ובאשם תלוי, ונאמר ואשמי בציבור, לערן איך ארויס פון א גזירה שווה, מה ואשם וואס שטייט ביי די יחיד איז בחטאת קביעה, אף ואשמי וואס שטייט ביי די ציבור ביי די פר העלם דבר איז דווקא ביי אזא סארט זאך וואס ביי די יחיד איז בחטאת קביעה, אבער א זאך וואס איז נישטא קיין חטאת קביעה ביי די יחיד, גייט די ציבור נישט דארפן ברענגען קיין שום קרבן. ומה ציבור בחטאת קבוע, און אזוי ווי דער ציבור ברענגט א פר דווקא אויף א זאך וואס די יחיד וואלט געברענגט א set סארט קרבן, א set בהמה, אף אשם תלוי נמי אינו בא אלא על ספק חטאת קבוע, אויף אזא סארט וואס ווען ער וואלט געווען וודאי וואלט ער געברענגט א חטאת קבוע, יעצט איז ער ספק קען ער ברענגען א אשם תלוי, אבער אויף א עשה און א לא תעשה שבמקדש די יחיד איז חייב אויף דעם א עולה ויורד, it's not a set price, אויף מספק גייט ער נישט ברענגען קיין אשם תלוי. פרעגט די גמרא אמרי בני ישיבה. ניין, א יחיד, א אשם תלוי איז נאר, א עולה ויורד איז נאר ביי א יחיד. די גמרא וויל ארויסלערנען די פר העלם דבר פון די יחיד. אשם, די עולה ויורד איז strictly נאר פאר א יחיד וואס א ספק'דיגע קרבן. נאר א יחיד, נישט קיין ציבור. האבן רבני הישיבה געפרעגט, אי הכי אויב אזוי לערנסטו ארויס פון א גזירה שוה פון ואשמי צו ואשם, קרבן עולה ויורד נמי הכתיב שטייט אויך והיה כי יאשם לאחת מאלה שטייט אויך די לשון אשם, אויב אזוי זאל מען ארויסלערנען פון א גזירה שוה פון ישם וואס שטייט ביי די קרבן עולה ויורד צו אשם וואס שטייט לגבי די אשם תלי, אז אשם תלי קען קומען אפילו אויף א ספק חיוב קרבן עולה ויורד, ווער זאגט מען קען נישט? ווי נעמסטו דאס? זאגט די גמרא דנין אשם מן אשמי, ס'איז מער ענליך אשם צו אשמי, ואין דנין אשם אשם מן ישם, ס'איז א slightly different לשון, it's closer צו אשמי, ס'איז די זעלבע דריי אותיות, טאקע צוגעלייגט א ו', אנדערש ווי ישם, אויך צוגעלייגט א י', אבער it's a closer family, ממילא גייט מען גיין מיט דעם מהלך. פרעגט די גמרא ומאי מאי נפקא מינה, וואס איז א חילוק מיט וואס איז ער נענטער? והתנא דבי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט געלערנט א ברייתא, ושב הכהן, ובא הכהן, זו שיבה זו ביאה, מען קען ארויסלערנען א גזירה שווה even though ס'שטייט נישט exactly די זעלבע ווארט און even though ס'איז completely א different actual ווארט, ושב מיינט ער גייט ער גייט גיין, ובא מיינט קומען, so ממילא אפילו ס'מיינט די זעלבע זאך, ממילא קען איך ארויסלערנען א גזירה שווה even though ס'שטייט נישט די זעלבע לשון. ועוד, נאך איז שווער, נילף זאל מען ארויסלערנען מן ואשם מטומאת מקדש וקדשיו, די ואשם וואס שטייט ביי אשם תלי, דכתיב שטייט אין פסוק ביי די קרבן וואס די פסוק ביי די פרשה וואס מחייב די קרבן עולה ויורד, ביי ביי שוגג פון א טומאת מקדש וקדשיו, ווי טמא ואשם, און אזוי ווי ס'שטייט ואשם ביי ביי טומאת מקדש וקדשיו האט מען געזאגט אז ס'רעדט זיך ביי א קרבן עולה ויורד, אזוי אויך די ואשם וואס שטייט ביי די אשם תלי איז געזאגט געווארן לגבי קרבן עולה ויורד אז א אשם תלי קומט אפילו אויף א ספק חיוב קרבן עולה ויורד. אמר רב פפא זאגט רב פפא דנין ואשם plus נאך א ווארט ומצוות השם, מן ואשם ומצוות השם, so ביי די פסוקים וואס שטייט באשם תלי שטייט ועשתה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה ולא ידע ואשם, און איך לערן עס ארויס פון ואשם ומצוות השם וואס שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור ועשי אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה ואשמי, און ממילא גיי איך עס נישט ארויסלערנען די אשם תלי פון טומאת מקדש וקדשיו וואס דארט שטייט נאר די ווארט ואשם, ס'שטייט נישט די ווערטער מצוות השם. אמר ליה רב שימי בר אשי לרב פפא, ונילף אפשר זאל מען ארויסלערנען ואשם ונשיאת עוון, וואס שטייט ביי די אשם תלי ולא ידע ואשם ונשא עוונו, מן ואשם ונשיאת עוון וואס שטייט ביי עולה ויורד אם לא יגיד ונשא עוונו ואי ידע ואשם לאחת מאלה, so you also have two and two ביי ביידע און עס זאל ארבעטן אפילו ביי א קרבן עולה ויורד. אלא אמר רב נחמן בר יצחק דנין ואשם ומצוות השם אשר לא תעשינה, דריי ווערטער וואס שטייט ביי די אשם תלי, ועשו אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה ולא ידע ואשם, מ ואשם ומצוות השם אשר לא תעשינה וואס האט די זעלבע דריי, ועשו אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשינה ואשם, ואל יוכיח שמיעת קול, מען זאל נישט ארויסלערנען שמיעת קול, דאס מיינט א עבירה אויף שביעת העדות, ווייל די פסוק זאגט דארטן ונפש כי תחטא ושמעה קול אלה והוא עד או ראה ידע אם לא יגיד ונשא עוונו, וביטוי שפתיים, דאס איז א א א שבועת ביטוי, די פסוק זאגט נפש כי תשבע לבטא בשפתיים להרע להיטיב, וטומאת מקדש וקדשיו, דאס זענען דריי זאכן וואס די תורה האט מחייב געווען א קרבן עולה ויורד, שלא נאמר בהם, ואשם ומצוות השם אשר לא תעשינה, ס'איז נישטא אלע דריי דארטן, די דריי זענען נאר טומאת מקדש וקדשיו, ס'וואלט געווען א הוה אמינא אז ס'דא מיט דעם א פר העלם דבר של ציבור אדער א אשם תלי ווייל טומאת מקדש וקדשיו איז די איינציגסטע פון די דריי וואס איז דא ביי דעם א זדון כרת אבער למעשה דורך די גזירה שווה פון ואשם ומצוות השם ואשר לא תעשינה איז קלאר געווארן אז דווקא ביי א זאך שחטאתו קבועה ער'ט א פר העלם דבר של ציבור און אשם תלי פאר די יחיד מה שאין כן טומאת מקדש וקדשיו even though ס'איז דא א זדון כרת אבער די חטאת איז אבער זיין חטאת וואס די שוגג איז א קרבן עולה ויורד נישט קיין חטאת קבועה קען מען נישט ארויסלערנען פון דארט. On that note have a wonderful evening and thank you for listening.